Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apit ni ka lang ang nagawid si Kariko. Ay nawa, nag-overtime kami nga ro diti trabaho. Iso narabyanak, bekang bakit? Di mo ka din nabasa, titiks ko keng ka? Sanak man nga ululbudan. Anya ka laki, di mo, aya bakit? Anya pa nagkita mo kanya kaya? Babae raw? Amok day ta nga style mo. Panunutan, mo anya tiket mo panunutan. Basta siya, awan dar aramide ka dakis. Saan ako namakan? Siguro, nangan kayo iti babae ni January, iso kasta ka. No saan ka mamate? Awagam ti buskwa. Agsaludsud ka keng kwa na, sakbay nga agsuspitsa ka. Ay nawaw, agap-apa manendasirken ma'am. Ay tinasayaan, umasidagak itiritaw, tapno mangagko ti pagsarsaritaan da. Sino ti saan nga suspect sa kasta ti ang aramidam ha, Rico? At lumalpas ti saritaan. Awagam ti busko. No kasta, agsuspit sa manen ni Mambekang nga ada ti babae ni sa... Ay nawaw. Ay nawaw, suspitsa ka, suspitsa. Nung may bagang agsaludsud kay ti busko, di mo maglagkat. Ay una yan. Amok nagtulag kayo iti boss mo. At nawan ta dosaw, awagam ti busko, nagsarita ka, huwag na. Ay, una yan ni Mambekang. Saan mo't unay agwapo ni sir, tapno agsuspit sa akasta. Ay nawaw. Sikapay lang ti makamo dito'y balay manang perla. Ay uwan, Mambekang. Labab dagiti kortina, kan sibugam dagiti sabong iti ruwar. Uwan, ma'am. Rabiin to na makaawidak. Ay isa din ti papanan nyo aya, ma'am. Mapan ko sa rungkaran ti gayam ko. Kunak, ano mapan kayo iti office ni Sir Rico? Nangag ko anagapa kayo idirabi eh. Saan ko asayangan ti oras ko para iti day talaang abanag? O sige, agpakada akon. Taybilin ko di mo liplipatan. Sakbay makikaaruba ka, aramidam pa dagiti rumbang nga aramidam dito'y balay. Ay, wun, ma'am. Arigladaw. Anya ti aramidam dito'y balay, Mari Perla. Ay, namaray. Umayak lang makiinistoryakan ka. Ay, agtugaw ka Agyaman naklaunay, maray. Naimbag man ta pinalubusan na ka ni abong mo makikaaruba. Sigod, maray. Okay lang ang kadakwada. Tinapatag kat na aramid ko ti Bilinda. Ay, amom ka di maray. Ti anya, Mari Perla. Ay sus, nagapamanandamam kan sir idirabi ay. Ay, nawaw. Ay, daytoy mo ngamin madambikang agsuspit sa nga dati babae ni sir. Saan mo tunay agwapo ni sir? Tapno pagsuspit saan na, maray. Anya? Pudnumot, maray. Sakto laang matikin hagwapo ni sir. Naibagay iti pintas ni Mambekang. Ay, agtal na ka man si Mari Perla. Iramraman nakpa iti kinachismosa man. Ay sus, ibagbagak lang ti pudno, maray. Si kaki di mo, killjoy kalaunay. Hello, Lakay. Kumusta ka ditan? Nasaya at latamet, Perla, bakit? Nakaawag ka ba? Anya ka niti trabaho mita? Nalpasan, Lakay. Awan unay ti maaramid, taawan dasarkan mam dito'y balayda.
Kita ma, di mo unay ti ag cellphone. Napan ka di tatap mo ag trabaho, ha? Wen, amok daytan. Kas na ko nakitay, inaramid ko amin abilin ni ma'am, sakbay nga imawaga. Nasayat mo nga runo kas tabakay. Narigat no maikat ka man iti trabaho. Narigat ag sapol, iti nasingput apos ita panawag. Ita mag-uray kas natidad mo. Inalada kalat na babaw ninda. Ay, amom ka dilakay. Kanayon nga aga padagiti bus ko. Anya, Saan laeng anam namin san anang ko. Namin adu adarasun. Makakatawa akpay ano maminsan. Tauray simple abanag. Pagapapanda. ay na no anya ti parikod da, di mon pagibiyangan. Tinapatag, kung saan da kaadang-dangran dita. Ay nawaw. Istorya laeng metken kalakay. Sige lakay. Agpakada akon. Ni seri kon samot ti si Mangpet. Inton maminsan tumanag. Bye! Ay, una yan ti tao ita panawen. Di da pa yan makalagip mo. Ay nawaw, itay pa akasta kasi kabikang. Apay ka daya. Talaga saan ang makarik na? Idiretsyong nga minin, ano anya dayta? Tapno amok taramidag. Ay, di da pa'y makalagip. Ay, nawaw. Anya day jay aya. Nabampanugak iti trabaho. Yung kastabay lang mati pasungan mo. Umuna ako na maturog. Nasaba pa'y may. Ay, makapaawang ganas ka mat. Di ta ka man laangan. Amo manang perla. Dak maawatan ti asawa. Si kanto mo nga main seri kaw. Nalipatam a birthday ni Ma'am Ita. Ah, anya ti pitsa ita aya. February 10, sir. Yay, kayo nagpaisaw. Birthday ni mamu ita. Ay, nalipata ngagpaisaw. Iso, malagayam apasagid itay. Bawan pa'y regalom kan kwa na, sir. Gumatak pinton bigat manan. Gapu iti kinabisay. Nalipatak pa yan. Akasangay nagayam ita. Rumbang laeng abumawi ka kan, ma'am. Tano saan? Talaga adakas kayo manan kan kwa na, sir. Regalok para king ka. Bekang bakal. Happy birthday. Saan ko akasapulan dagita a regalo, Rico? Gimata ka kiti paborito mo chocolate. Bakal. Itad mo laangan ka ni Manang Perla. Ay no. Nangina na gito'y bakal. Awan, bibiyang ko. Naladaw matlaangan day ta regalo. Anya. Itad mo latan ka ni Manang Perla kunakmanan. Ni bakit man. Saan ka man nadagulit? Talaga pumudot man ang tiulok no kasta ka laang. Ah, ibatik lang dito lang misahan bakit ha? Talaga aparaking katiginatan ko. Chocolate para kan ka Manang Perla. Ay nawaw, naggapuan ti chocolate, Ma'am Bekang. Regalo ni sir mo kanya. Apay nga ron nga itid mo kanya nga ay, ma'am. Isumat lang ang laladawan day ta regalo na. Da kayo kit di mo, ma'am. Awatom kit din. Ay, agyaman aklaunay, ma'am. Panagkunam ka di Manang Perla. Ada ka di babae ni sir mo? Iti kas jay alangan ni sir, ma'am. Anya? No siyak ti salud-suda, Ma'am Bekang. Imposible nga dati babae ni sir. Si kakanayon ti mangilablaba iti uniform na. Amakan kit din da makit kita mga ebidensya manang. Siyak? Ay, awan mat, ma'am. Bagaan nakto no da makita muan. Ikan ka iti kwartam no da may pakitam nga ebidensya kanyak manang. Anya ka di man ti umay mo imarites, Mari Perla. Imayak mare, taikan ka iti chocolate. Kukam to'y maisa. Ay nawaw, nangalaamat iti chocolate, Maray. Birthday gift ni sir kan, Ma'am Dayta. Apay nga rod nga inalam ngay. Amangan no sa pulan ni Bekang. Ay nawaw, ni Ma'am Bekang amis mo tinangtag kadagita, maray. Anya? Una, tanala daw kano ti regalo ni sir.
Kasta unay ti unget ni ma'am. Ay na, para dahi jay lang. Ay talaga ajak maawat ang dagiti among kuno maminsan maray. Anya kalakit di matan, Mari Perla. Mapan mo mat imarmaritis dagiti among mau. Kud, pudno mo ti bagbagak maray. Nay, awan mo ti makita kasinyalis nga da babae ni sir. Malinis mo dagiti uniform na. Manang Perla, Apay ka day, mambe kang. pakilabang man dagitoy. Jak masango, tado ti araramida. Ay nawaw. Pantinsa mo day tamam. Cycling day toy, manang. Ah, o sige, iwashing ko inton madamdama, ma'am. Ihandwash mo latan, manang. Okay. Isupay lang ti uno na malabaan. Un, ma'am, siyak ti makam mo. Kumusta ngay manang Perla? Ada ka din nakita mga ebidensya. Awan pa'y, ma'am. Di ka agsardeng aging nga da makita muan. No para kanyak, ma'am. Awan babae ni sir. Sigurado ka? Un, ma'am. Apay nga rod akanayon amarabyan. Malipatan na pa yun ti birthday. Gagangay na atabi si iti trabaho na, ma'am. Sa bagay mo't kiti ah. Nagrubwat ka din ni ma'am mo, Manang Perla. Itay pa'y sir Rico. Agpakada mo nga ruday. Masapak nga gaway din ton malang. Agluto ka itinaima sa masida. Wan, sir. Kung gaya, pakilabam dagiti ulas kin bedsheet iti silidmikin ni ma'am mo, ha? Wan, sir. Agraman dagiti mo ring may. Iwasing mong tulatan. Tapno saan ka marigata manang. Wan, sir. Mala, nakaw. Sige, sir. Agan-anad kayo. Ay nawaw. Sa dino man ang tinagapwa, Mari Perla. Iti ayan ni Maribete, Mariteriang, napanak na kiinistoryakan kwa na. Si kamad lang ti amok ababaunan akasta, Mari Perla. Day, anyat kayat mo asawan, Maray. Si kalaang ti babaunan ang mahilig ang makikaaruba. Gagangay na ata nasing pumudamam kun, sir. Mayat mo't laeng kano no makiis-istorya ak kadagiti kaaruba. No daduma, dagiti mo't laeng padak ababaunon ti kais-istorya. Anyabot nga iti topic yaw. Tibus ko Mariteriang. Amom kadek. Nagpalaba ni Mambekang iti cycling kanya. Hay, sabali ti ango na mare. Saan lang nga ta? Agraman bedsheet kun ulis da kun, sir. At dati sabali anaangot ko. Na, agraman ti kakasta abanag. Mapan mo is-istoryaan iti sabali at taaw, Maray. Bakit? Addaman tinadamag ko. Anya day taan na damag mo, Rikulakay. Maipapan ni Manang Perla. Ay nawaw. Apay ni Manang Perla. Nangag ka ni Pare Peter ti pagsarsaritaan ti babaunin ta. Ti babaunin da hindi na minsan. Anya ti pagsarsaritaan daya. Marmarites da ita Perla ti mapaspasamak dito'y balay bakit. Anya? Da ita ti pudno bakit. No kasta nga agapa ta. Istorya na iti sa balay. Agraman mo rin. Bedsheet. Kan ulis ta alablaban na. Istorya na. Anya? Si kama gayam bekang agtugaw ka pay adaman kayat ko sa ludsudan manang tiriyang. Amok nga dati amuyo tagayim yun ni Manang Perla babaunan me. Ang mga no damat imarmarites na kada kayo. Kwa. Ibagayo ko matipudno na. Ay, kinapudno na. Tunggal umay ni Mari Perla dito'y balay kat ada istoryaan na bekang.
Amin ang mapaspasamak iti unag ti pagtaengan niyaw umay na istoryaan. Anya? Isu nga mo may, ano kasta nga aga pa kayo kanila kay Mau, agraman murang kada bedsheet kan ulas yaw umay na istoryaan. Ay nawaw, ti kasta nga ugali na. Confirm, lakay. Nakasaritam ka di dananatiriyang. Bakit? Wen, agraman ti daduma kaaruba tayo. Anya ti kunada ngay. Amin ang mapaspasamak dito'y balay, kat mapan-is-istorya ang dadya ama ng perla. Ay nawaw. Isu nga updated dagiti kaaruba, lakay. Kasla imposible. Ang maaramid na ti kasta bakit? Kastamot lang ti kunak ididamo. Ngam, anya nga ita. Rimor ti dakas nga aramid ti babaunan ta. Chismosa matgayam ti loko. Anya nga ro ti plano bakit? Papanawon tan lakay. Diyak kaya ti babaw na nakasta ti galad na. Agraman murang, ulas kan bedsheet mapanais istoryaan. Unang di awanan ti katulong ta bakit? Uray awanan, no kas dyan matlang nga chismosa. Amin amangag na, istoryaan na iti sabali. San matgayam ang mapagtalkan day dyan at tao, lakay? Oh, sweldom itaabulan manang perla. Ay nawaw, nasapa pa'y mo't mambekang 21 pa'y laang mo ita. Awatamon, taitamat laang, ikatan kan akas babaunan mi. Mabalin mo ti agimpake. Ha? Nay, apay ngay ma'am. Diyak maguston tikas dyan nga inararamid mo, manang. Awan mo't ti amo kadakas nga naramid ko, ma'am. Sa anak mo't nga agtatakaw. Wan, saan ka nga agtatakaw? Ngam, ibabain na kami mat kanisar mo kadagiti kaaruba miya mismo. Ay pangaasiyo, ma'am. Di na ko maikatun. Awan ti amok apapanag. Pasensya kan. Ngam, diyak kasapulan ti chismo sa katulong, manang. Agimpake ka. Ta itulod na kanisar mo ije terminal itamat laang. Ay nawaw, di mo mo't imbagbag ang agawid kagayam ita, perla bakit? Kasanaw kat inikat nakmat day jay abekang. Anya, Kas makita mo't lakay. Inyawid ko amin nagamit ka. Saan ka di pa'y analawag day taken ka, naputlaw na kami ti ulam. Agsalsalud-sud lang mo't na tao. Apay apinapanaw na kangay. Ay, jak mo iti day jay babae, lakay. Jak maawatan ti ugali na. Asino matiki na saritam iti cellphone maulito lakay. Tibos mo Apay ka no. sinaludsod na no simbang putkan. Si kaki di mo bakit isumik lagaya mo inikat na katibos mo. Ay nawaw. Anya man na ang tiinistorya day taabe kang kun ka. Asino nga minti lang ibaga, amapan mo imarmarites, dagiti amo mo bakit? No dati sa anda apag kinaawatan kinilakay na, di ka man nakibiyang? Agraman ulas, murang kan bidsit da, mapan mo ka no imarmarites asabali ti angot na. Anya. Awan na ito. Dayta akinachismusam ti makagabaw, no apay akanayon ka amaikat iti trabahong bakit? Mano atawunay nakastamlatan. Di ka pa'y maagnakam. Asino nga min ti mayat amang sweldo iti kasta babaunin ngay. No di da kayat ti maistorya. Di agsingsingput da. Ay nawaw. Panagkunam ka de. Kit nasaya at amapan mo istoryaan iti sabali ti personal abiyag dagiti among mo. Basta. Awan ano kasta ka? Ura aya trabaho ti aplayam no kasta ti ugalim. Awan la amok bakit? Ha? Iso pa nga asem, tagbalbaliw kan bakit? Bakit kan? Irespetom ti personal abiyag dagiti among mo. Manumutan ti tawan mo. Agkukurtret akong kuril mo pa yan. Na. Iso sumardin ka man. Amom ti husto ken saan? Bakit? Ay, nawaw! Saan ang
panasaya at amapan mo ichis-chismis ti padam a tao. Personal abiyagda ket di mo pakibyangan. Respeto ti kasapulan tapno agtalinaed ti pakikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.